segunda práctica. Nissan 370 Nismo. ...54-59... ...54-59... ...mejorando 2 segundos... ...en su segundo hit... ...oye, en su segunda práctica... ...quería Lambo... ...toma Lamborghini... ...performante... ...ahorita corrió súper bien... ...vamos a ver si mejora su tiempo... ...55-30... ...es el tiempo... ...que logró... ...en la vuelta anterior... ...el Lamborghini 55-30... Se le fue un poquito ahí el traction, mejorando 2 segundos, entrando a la zona de los 53, 40.
Paco. Bien constante, vamos a ver si logra cruzar el charco a los 51 o a los 50. Ahora en su quali. Por ejemplo, ese Camaro, mírenlo como suena, poderoso. El Miata para el Camaro, ¿vieron lo que es un Miata? ¿Lo tienen o no? Sí, pero tienes que aprender esos precios, chico. Tienes que aprender. ¿Cómo está eso? Yo voy para el 49, voy para el 49. ¿Sí? Voy para el 49. A ver si... Voy para el 49, toma. 49, 30 para el Evolution, te lo dije, que andaba on fire. Tiene que tener la... Piloto profesional que anda en la tipo RFL5 hasta el momento, la FL5 más rápido del día, la tipo R más rápido del día, es esa que va por ahí con Brian Ortiz. Tónico, DQ. Bien, y vamos. El Lambo.
Vamos.